Guys, maghimo ko og worm tissue. Magkuan ko. Butang din ni mong tubig, mauban din ka. Panawa. Mahimo din siya worm. Sige. So naon day na. Okay, pila ka buok imong buhaton? Duha. Sige. Diba? So muna ni imuhang worm lugar. Muna imong worm. Naraw. Sige. So duha lugar imong worm buhaton. Oh. Okay. Ang isa nabungkag. Nabungkag ang isa. Ano mo na nakita? Sa TikTok. TikTok? Sige, wait lang. Okay, go. Let's go. May ibutang? Sige daw, be. Kung mahimo bag worm. Ay, wow! Nahimo og worm. Be next. Ay, wow! Nahimo og worm. Yay! Good job! So, TikTok naman nakita? Yes. Okay. Goodbye!